Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Paw la tuˬ ve awˬ yanˇ leh suh tuˬ ve awˬ yanˇ, ti ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ, tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ leh k'awꞈ gu na-e piˇ ve awˬ yanˇ, te luˬ ve awˬ yanˇ leh k'awꞈ gu te ve awˬ yanˇ, hawˬ ve awˬ yanˇ leh g'uiˬ ve awˬ yanˇ, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ leh k'aˬ hk'eˆ ve awˬ yanˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve awˬ yanˇ leh awˬ chawˇ maˇ g'a muiˬ daꞈ ve awˬ yanˇ, boˆ nu daꞈ ve awˬ yanˇ leh maˇ g'a boˆ nu daꞈ ve awˬ yanˇ, ca mawˬ ve awˬ yanˇ leh mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ, shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ leh g'awˆ baˬ ve awˬ yanˇ, tzuhꞈ suhˍ ve awˬ yanˇ leh k'awꞈ gu nehˉ ve awˬ yanˇ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ leh tawˇ yaw tuˬ ve awˬ yanˇ, haꞈ ve awˬ yanˇ leh canˇ ve awˬ yanˇ, maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ leh mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ kanˉ te hkeuꞈ ve pa taw aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te teh taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te keunˍ ve kanˉ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te chehˇ leh, teˇ g'aˇ ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ co cuˇ taˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, k'awꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, te maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ la tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ yanˇ, ngaˬ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve awˬ yanˇ leh ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Nawˬ ngaˬ g'uˇ suhˍ paw la ve, nawˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ paw la ve, chi hk'e ve htaꞈ taˍ leh naˉ, ngaˬ awˉ lawˉ suh tuˬ ve, nawˬ awˉ lawˉ suh tuˬ ve, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ geh chehˇ kaꞈ, awˬ hpawˇ ve awˬ yanˇ leh awˬ miˇ ma ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Teˇ yehˬ k'a hk'aw teˇ geh teˇ chehˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Maˇ shuˍ tuˬ chi a shu te le k'o, G'uiˬsha te taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui tcuhˉ taˍ ve, ngaˬ hui yehˬ hk'aw nehˉ taˍ ve naˍ riˍ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve naˍ riˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, oˇ mvuhˇ hpeuꞈ la awˬ lawn, oˇ teˇ hkui awˬ 7 naˍ riˍ hpaˇ awˬ lawn, lehˬ 8 naˍ riˍ gaˬ awˬ lawn, 9 naˍ riˍ gaˬ awˬ lawn, chi ve awˬ ngaˬ hui shawˍ teh taˍ ve naˍ riˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, chi kaꞈ maˇ k'awꞈ la, chi kaꞈ g'uˇ suhˍ tiˉ k'ai chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ te aˉ leh chi hkui mvuhˇ kaˆ yaˇ loꞈ la ve, mvuhˇ kaˆ yaˇ peuˬ k'o mvuhˇ goˇ yaˇ loꞈ la ve, mvuhˇ goˇ yaˇ peuˬ k'o mvuhˇ yeˬ yaˇ loꞈ la ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ peuˬ k'o teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ kaˆ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'awꞈ ve, ngaˬ hui shawˍ teh taˍ ve awˬ hk'awꞈ, awˬ nyi awˬ ha pa awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ, shawˍ teh ve pa taw ngaˬ hui shawˍ teh ve awˬ ceuˬ, shawˍ teh ve awˬ yanˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'oˆ leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ hk'a shuˍ-e yoˬ. Yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ taˆ la leh ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a-o ve hk'e le. Naˍ riˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a-o, awˬ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a-o, ha pa ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ g'a-o, awˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a-o ve, shawˍ teh ve kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a-o ve hk'e le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, oˇ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ le k'oˆ ve kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui nyiˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a-o k'oˆ ve. Ca taw awˬ yanˇ chi awˬ ngaˬ hui shawˍ teh ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh laˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ htaꞈ chi hk'e te yehˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ fuiˍ pehˍ leh ngaˬ hui na g'a ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ teˇ hk'aˇ chaw, chaw yaˇ shawˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ, chaw yaˇ shawˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ shawˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ le. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ nyi hk'aˬ htaˇ peu-eˬ ve le. Expire date tehꞈ k'o, naˆ ka la hk'aw expire date k'o, ကုန်ဆုံးရက် awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ peu-eˬ ve le. Nawˬ ve kaˇ g'aꞈ tuˬ ve laˬ maꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ peu-eˬ ve le. Nawˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hkawnˍ keu-a ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ peu-eˬ ve le. Awˬ yanˇ peu-eˬ ve, chaw yaˇ shawˍ teh ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'o, veuꞈ k'aˇ kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ peu-eˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ peu-eˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ te tawˆ ve teˇ hpaˍ shawˍ teh ve, chi ve teˇ nyi htaˇ te tawˆ ve pa taw, chi ve teˇ nyi chi ve teˇ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'awꞈ peu-eˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ leh ve yoˬ. Chi ve awˬ leuˉ k'o maˇ daꞈ-oˬ, naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ dawˬ-oˬ, caˇ tuˬ kaꞈ taˇ caˇ-oˬ, maˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ ngaˬ hui shawˍ teh piˇ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ g'aꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ shawˍ teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍtuˇsheˍlaˆ hk'e 969 hk'awꞈ hk'a gaˬ, chi mawˇ mawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ, chaw yaˇ teˇ Noˉaꞈ htaꞈ cuˇ leh iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ co chi mawˇ mawˇ chehˇ tcuh maˇ hpehꞈ-oˬ. 120 hk'awꞈ hk'e ceh chehˇ tcuh cawˇ hehˉ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'awꞈ shawˍ cheˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Chiˇ mvuh liꞈ 90 awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 70 hk'awꞈ yoˬ. Chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ yoˬ k'oˆ leh, 70 80 ve awˬ yanˇ chi kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha shawˍ teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to pui kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ yanˇ chi ve aꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a mawˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve, k'o, 70 hk'awꞈ leh 80 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a ve kaꞈ, chi ve aꞈ hk'a peu-eˬ maˇ g'a naˍ maˇ shoꞈ teˇ hpaˍ k'o, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ nehˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˆ k'ai ve peunˍ k'ai ve cawˬ ve. K'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ hk'e te shawˍ leh tawˆ chehˇ a laˇ kaꞈ, chi ve hk'a biˇ maˇ g'a chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, hk'a biˇ g'a chehˇ leh, chi ve awˬ yanˇ awˬ leuˉ kaꞈ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui te tawˆ taˍ ve lehˬ, chi hk'e chi hk'e ceh tiˉ awˬ yanˇ shawˍ teh ve yoˬ. Awˬ leuˉ k'o maˇ shawˍ peu-eˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh k'awꞈ shawˍ keu a laˇ ve, 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ chi ve le nawˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shawˍ teh laˇ ve. K'o, chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ teh taˍ ve law le. Awˬ lawn oˇ ve hk'aw g'a mawˬ le k'o, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ chaw naˆ laˬ ve hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lehˬ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve aˬ miˍ chiˆ jaˇ leh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ taˍ ve, hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ kuiˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ tiˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ nyi htaꞈ law taˍ leh dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma htaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ chiˆ jaˇ leh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma kaꞈ miˬguiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ tuˬ ve, kuiˬ k'ai tuˬ ve, mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw miˬguiˬ chi kaꞈ maˇ cawˬ, mvuhˇ naw ma kaꞈ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ te la k'o, miˬguiˬ awˬ suhˉ, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ ve. K'o, G'uiˬsha hpanˍ ve mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ g'a piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui shawˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shawˍ teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ te teh taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve. K'o, awˬ yanˇ k'oˆ ve cawˬ pa taw, te ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, luˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh tuˬ ve awˬ yanˇ. K'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui paw la leh a shaꞈ teꞈ ve, naˇ naˇ te toˇ chehˇ ve, teꞈ chaˍ jaˇ ve teˇ maˬ le, hpehꞈ la tuˬ teˇ maˬ a htoꞈ ma ve le k'o, suh tuˬ ve, teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le paw la ve chaw lehˬ suh tuˬ ve, cawˬ G'uiˬsha te teh taˍ peuˬ ve. K'o, ti ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ceˇ. Chi pa taw, daꞈ ve kanˉ te daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ nawˬ g'a tuˬ ve awˬ bon cawˬ k'oˆ ve, tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, k'awꞈ gu na-e ve awˬ yanˇ cawˬ. Tiˇ pehˍ ve tiˉ te k'o, maˇ hpehꞈ ve pa taw, k'awꞈ gu na-e tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Te luˬ ve awˬ yanˇ leh k'awꞈ gu te tuˬ ve awˬ yanˇ le, hawˬ ve awˬ yanˇ leh g'uiˬ ve awˬ yanˇ. Chi pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hawˬ chehˇ ve chaw maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'uiˬ chehˇ ve chaw maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ leh k'aˬ hk'eˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ. G'a ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Awˬ hpawˇ miˇ teˇ geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve awˬ yanˇ leh awˬ hpawˇ awˬ chawˇ maˇ g'a muiˬ daꞈ ve awˬ yanˇ. Awˬ hpawˇ miˇ teˇ geh g'a chehˇ ve haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve awˬ hpawˇ awˬ lawˉ naˬ awˬ miˇ ma awˬ lawˉ naˬ maˇ shiˍ. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ chaw yaꞈ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn k'o maˇ maw maw k'o g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve chi cawˬ ve pa taw, boˆ nu daꞈ ve awˬ yanˇ leh maˇ g'a boˆ nu daꞈ ve awˬ yanˇ. Awˬ paˇ maˇ neˇ g'a leh awˬ paˇ maˇ chehˇ g'a leh maˇ g'a boˆ nu daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ pa taw, g'a boˆ nu ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ tuˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha te teh taˍ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw nyi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ yanˇ chi te teh taˍ ve le k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve teˇ tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ chehˇ tuˬ, daꞈ ve teˇ tiˉ k'awꞈ cawˬ k'o, daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ nyi ma sha k'ai leh G'uiˬsha vuiˇ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve teˇ taw maˇ daꞈ ve teˇ taw hk'aˬ htaˇ g'a hpuˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh maˇ hkawˇ cawˬ ve le, chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi, taˍ nehˬ laˇ kaꞈ suhˍ nyi. Shu taˍ nehˬ laˇ ve shawˍ baˬ laˇ ve kaꞈ nyi ma taˇ luˬ, suhˍ nyi ceh yoˬ. Chiˇ mvuh laˇ kaꞈ nawˬ naˍ hk'awˇ taˇ uiˍ taˇ k'oˍ, nawˬ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o suhˍ nyi ceh yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ yeˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve peuˬ a htaˇ daꞈ ve chi leuˉ leh yeˬ ve k'oˆ ve chi cawˬ la tuˬ peꞈ ve pa ve g'a cawˬ law. Ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ bon yehˬ lonˉ g'uˇ suhˍ lo koˆ koˍ k'oˆ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ hkui awˬ hpaꞈ g'aˇ hteꞈ piˍ chehˇ ve. Awˬ hpaꞈ maˇ piˍ a k'o suhˆ cehˬ lonˉ chi a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Chi hk'awꞈ hk'a nawꞈ la taˍ ve awˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ piˍ peuˬ ve k'o, teˇ pawˆ shawˉ hpaꞈ nyi k'o awˬ caˍ nuˇ k'awꞈ tawˆ la leh awˬ cehˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Peuˬ k'o neˇ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ piˍ tuˬ ve awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve. Oˇ hk'e htaˇ, suhˆ cehˬ lonˉ chi awˬ yawˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a maˇ fuiˍ teh laˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Ngaˬ hui lehˬ mawˇ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ k'o ngaˬ hui ha lehˬ, hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ suhˉ k'oˆ leh ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ mawˇ la-oˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tuˬ le. Suh tuˬ ve kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ neˇ la-oˬ k'oˆ ve kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, mawˇ la chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ mawˇ la ve, awˬ hk'awꞈ pa k'ai k'o g'aˇ hteꞈ mawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chi teˇ hkui chehˇ sha ve maˇ naˬ maˇ gawˬ k'oˆ ve pa taw, maˇ maw maw gaˬ k'o, teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve g'a k'awꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˆ, awˬ g'awˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ-e ve, uˉ peˍ hk'aw lo chehˇ haˍ ve awˬ cawˇ paw fiˍ ve htaꞈ tanˬ leh, naˬ ve gawˬ ve k'oˆ kaꞈ mawˇ la laˇ gaˬ k'o, caˇ poˬ maˇ g'a. K'o oˇ ve g'a hpuˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpuˇ tuˬ le k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ pawˆ suh ve k'oˆ ve chi kaꞈ caˇ poˬ maˇ g'a. Maˇ baˬ gaˇ kaꞈ g'a baˬ, maˇ teh gaˇ g'a teh tuˬ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui a yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon shawˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo ceh te leh peuˬ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi ma sha g'a-oˬ. Aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ nyi ma sha tuˬ cawˬ-oˬ, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ maˇ yeˬ k'oˆ ve law, aˬ htoꞈ ma kaꞈ luˬ k'ai tuˬ k'oˆ ve law. Chi pa taw maˇ peˍ maˇ pa leh yeˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha htaꞈ nyi ma sha lehˬ, te chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve ngaˬ hui ve yehˬ teˇ hpaˍ piˍ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a teh tuˬ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ mawˇ la tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui ca leh g'a ve kaꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve awˬ hk'oˆ ceh ngaˬ hui nyi ma sha chehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, a nyi hk'awꞈ leh chi hk'awꞈ maˇ shiˍ-oˬ law. Te te k'o, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ piˍ laˇ-oˬ, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ paˇ laˇ-oˬ, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hkaꞈ lehˬ hpehꞈ laˇ-oˬ. Te k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shehˍ chehˇ ve kaꞈ pfuhˇ teꞈ hk'aˇ shawˍ lehˬ hpehꞈ laˇ-oˬ. Te te k'o, ciˬ kaꞈ hk'ehꞈ laˇ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ chi aꞈ nyi leh ngaˬ hui nyi ma sha kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve hk'e le. Awˬ to chi aꞈ k'awꞈ ponˬ k'ai kaꞈ teˇ pawˆ oˇ ve teˇ paˉ awˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha leh ngaˬ hui dawˇ sheˍ ve chaw, chi ve aꞈ ceh tiˉ k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ ve, Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, k'awꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, te maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ la tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ tuˬ, hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ te laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui a maˇ shiˍ tcuh laˇ ve pa taw, shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh peu chehˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nyiˇ chi hk'awꞈ ve hk'awꞈ piˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn nyiˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh hk'awꞈ suhˉ aꞈ k'aꞈ loꞈ e tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheˍ lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ mawˇ k'ai kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma co ha taˇ mawˇ e piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha maˇ g'a mawˇ e tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh g'a tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh g'a tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve ceh ceh, chiˇ mvuh ve k'oˆ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw maˇ tawˆ la g'a. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, hehˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ naˉ, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ keu teh leh awˬ ku awˬ bon lawˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ caˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, yaˇ paˍ awˬ bon lawˬ ve ceˇ. Awˬ pa-oˬ, Chi ve G'uiˬsha caˍ laˇ ve maˇ, chi ngaˬ ca ca-e laˇ ve, ngaˬ ca leh nawˬ e aꞈ hpu piˇ leh nawˬ e yuˬ vuiˬ leh te-a ve, chi ngaˬ te-a ve, ngaˬ caˍ laˇ ve. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve aꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ maˇ dawˇ. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh miˬ maˇ shiˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ leh a shu yawˇ dawˇ leh te ve tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. K'o awˬ nu teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ biˇ lawꞈ jaˇ-e ve, tawˇ naˉ ve liꞈ k'oˆ hk'aw k'oˆ-a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ paw sha jaˇ ve taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, paw sha jaˇ ve k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve law. Yoˬ k'o yoˬ, chaw yaˇ lehˬ paw sha jaˇ ve, yehˬ kaꞈ daꞈ daꞈ cawˬ ve, mawꞈ tawˍ kaˇ kaꞈ peh jaˇ ve, hpu shi kaꞈ peh jaˇ ve, aˉ yaˇ kaꞈ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ceˬ aꞈ k'o, maˇ chehˇ haˍ maˇ naˬ gawˬ maˇ dawˇ haˍ leh hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ k'o, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ hkawˇ maˇ nawˇ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ sha jaˇ-oˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o ngaˬ hui kanˉ hk'a jiˇ-a ve maˇ jaˇ. Hpu shi g'a tuˬ kanˉ hk'a peh jaˇ. Kanˉ hk'a maˇ jaˇ ve pa taw kanˉ te kuiˬ kaꞈ maˇ jaˇ, hpu shi kaꞈ g'a maˇ jaˇ. Chi pa taw yawˇ ve zuhꞈ tu la kaꞈ kanˉ tiˉ cawˬ ve, nawˇ-a htaˇ kaꞈ kanˉ tiˉ cawˬ ve, zuhꞈ-e kaꞈ kanˉ dawˇ nyi leh zuhꞈ-e ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ kanˉ maˇ jaˇ. Kanˉ awˬ hk'aw tiˉ yawˇ nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ g'a ceˇ. Awˬ nu chaw teˇ moˍ awˬ hk'aw leh bawˬ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o maˇ te gaˇ, aˬ meuꞈ ehꞈ te-a, a shawˉ pawˍ naꞈ ehꞈ te-a, awˬ yanˇ jiˇ ve bawˬ ve pa taw chaw awˬ yanˇ chaw jiˇ oˇ jiˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. K'o awˬ nu teˇ moˍ k'o, aˉ chi ngaˬ bon ngaˬ gaˬ leh ngaˬ g'a ve, ngaˬ bon ngaˬ gaˬ leh ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ bon daꞈ jaˇ dawˇ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha chiˇ mvuh miˬ maˇ shiˍ. Chi hk'awꞈ caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon ca maˍ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo le pehˇ tuˬ pehˇ ceˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve yaˇ htaˇ pehˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Pehˇ laiˉ k'oˍ laiˉ k'oˍ ca g'a k'o, hpfuhˇ g'a jaˇ ve, hpfuhˇ g'a jaˇ ve pa taw pehˇ maˇ yuˬ-a leh, oˇ, chi hk'awꞈ ngaˬ awˬ caˍ laˇ ve lehˬ nawˬ yoˬ k'oˆ leh pehˇ maˇ yuˬ-a leh, pehˇ maˇ yuˬ-a leh, chi ngaˬ ve bon shehˍ hpaˇ nawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, pehˇ ca maˇ mawˬ puiˉ-oˬ, pehˇ te leh teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu yawˇ bon yawˇ yoˬ tehꞈ dawˇ ve, ngaˬ bon ngaˬ daꞈ ve pa taw hk'e hpehꞈ ve teˇ G'uiˬsha bon tehꞈ maˇ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chehˇ haˍ hk'e jaˇ ve mehˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma dawˇ i gaˇ i ve, yaꞈ taw ve, aˉ naˍ ve, chiˇ mvuh maˇ haˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a ceˇ. A shu yawˇ awˬ to dawˇ i jaˇ k'o, teˇ hpaˍ k'o, taꞈ iˉ chehˇ gaˇ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ maˇ te gaˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ gawˬ lehˬ hkawꞈ tawˍ-e hk'e le, puˉ poˆ k'aꞈ hk'e le te mui-a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. Maˇ shoˍ shaˍ gaˇ ve naˉ, chaw paˇ maˇ neˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ mvuh maˇ g'a ceˇ. K'o awˬ nu teˇ moˍ k'o shu k'oˆ la hehˉ, maˇ cawˬ puiˉ puiˉ kaꞈ chi hk'e te ve, yawˇ g'a caˇ ve pa taw yawˇ shu aꞈ maˇ k'oˆ k'o cawˇ ve naˉ, yawˇ cawˬ puiˉ ve shu aꞈ ca te maˍ ve te ve, chi hk'e k'oˆ la hehˉ dawˇ leh shu k'oˆ la, bon maˇ te gaˇ, G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh gaˇ k'oˆ leh gawehˬ chehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi yaw ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ k'oˆ k'o le le leh leh naˉ, tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ maˇ dawˇ nyi, teˇ ceuˬ le htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ te, yawˇ hk'aw yawˇ le, to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ naˉ zuhꞈ tu la caˇ, k'ai-a, caˇ zuhꞈ-a chi hk'e ceh dawˇ nyi leh, G'uiˬsha te laˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ nyi leh, maˇ dawˇ nyi ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ chawˇ aꞈ heuˆ jaˇ ve, yaꞈ puiˉ hk'e k'o hk'awꞈ suhˉ shaw ve k'oˆ laˇ k'o leh, oˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi teh-a taꞈ, oˇ shaˍ chiˆ caˇ tuˬ te-a ve, le hkawnˍ shehˇ te caˇ tuˬ te-a ve, caˇ tuˬ pyawˬ tuˬ te-a ve, chaw hk'a biˇ hpawꞈ hpoˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw, chaw ngaˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o chaw 10 g'aˇ, 15 g'aˇ pawˇ daꞈ leh oˇ pyawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, hk'awꞈ piˍ awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ yawˇ hui maˇ k'oˆ g'a. Yawˇ hui awˬ, yaꞈ puiˉ k'o lehˬ hk'awꞈ suhˉ shaw ve teˇ geh te caˇ le, teˇ geh pyawˬ-a le, chi hk'e ceh dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh liꞈ 50 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to mawˇ-e kaꞈ nyi ma co ha nehˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ nyi chi hk'awꞈ G'uiˬsha te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ leh gu-a ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a ponˬ laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, bon htaꞈ g'awˇ nyi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, bon htaꞈ g'awˇ nyi bon maˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon g'a g'awˇ nyi ve, nawˬ ve yehˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve, chi hkui nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'awˇ nyi k'o, oˇ, Covid 19 pa taw maˇ hpehꞈ oˇ dawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chi maˇ jaˇ sheˍ lawˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ taˇ shawˍ tehꞈ naˉ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ geh chi maˇ maˇ cawˬ ve lawˬ tehꞈ g'a mawˬ tuˬ ve. Chi pa taw awˬ bon htaꞈ hk'a lehˬ g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Peuˬ k'o, nawˬ maˇ g'a hpuˇ, shu Covid hpehꞈ kaꞈ nawˬ maˇ hpehꞈ, shu naˬ kaꞈ nawˬ maˇ naˬ le. Nawˬ maˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ shu g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, shu dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, yaˇ law duˬ law pa taw, yehˬ k'a pa taw, hpu law shi law pa taw, kanˉ awˬ lawn pa taw, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw, shu g'a hpehꞈ bawˬ leh g'a dawˇ haˍ leh, g'aˇ mvuhˬ ma hk'a shuˍ ehˍ buiˇ buiˇ keu keu te leh awˬ hk'a leh vawꞈ taˆ te leh, maˇ ha lehˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw chi maˇ maˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi awˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ paw sha ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh, yawˇ hk'e le maˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ ve, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo zuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, oˇ G'uiˬsha awˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ lawn teˇ maˬ hk'ai taˉ ve teˇ maˬ le, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hk'ai taˉ ve, shaꞈ hteꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve yehˬ, yehˬ miˇ ehˉ te leh chiˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ, awˬ peuˬ taˆ g'awˇ baˬ kuiˬ awˬ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ peuˬ taˆ hk'aw gaˆ hpfuhˇ caˇ chehˇ law ceˇ. Yawˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ haˍ g'awˇ yaˇ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ mawˇ haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, yawˇ haˍ g'awˇ yaˇ, haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ peuˬ taˆ aˬ maiˆ hk'aw ca g'aˆ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, chaw g'uˇ teˇ g'aˇ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ veuꞈ te leh, k'o nyi te leh k'awꞈ k'a k'ai ve g'a mawˬ htaˇ, po htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haˍ g'awˇ kaꞈ chaw g'uˇ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve. K'o chaw g'uˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te, chaw g'uˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'uˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka puˇ paw puˇ paw puˇ paw puˇ paw te leh oˇ kaˇ htiˍ leh hkui hteh laꞈ hteh ve chaw htaꞈ siˉ yoˬ lo g'awˬ k'ai ve g'a mawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw g'uˇ hpehꞈ-a kaꞈ, ngaˬ hkui sheh laꞈ sheh maˇ hteh pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve. K'o siˉ yoˬ lo k'awꞈ gaˬ-e ve chaw naˬ oˇ ve kaꞈ siˉ yoˬ lo zuhꞈ-a htaˇ, yawˇ oˇ kaˬ lo taˆ keu-a htaˇ, yawˇ awˬ paˇ teˇ g'aˇ chaw suh leh taˆ tawˆ-e ve, ngaˬ hkui hteh laꞈ hteh kaꞈ ngaˬ maˇ g'a suh sheˍ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'o chiˇ mvuh. Oˇ taˆ tawˆ-e ve suh ve teˇ g'aˇ tiˉ k'o lehˬ, suh ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve chaw k'oˆ ve chi, suh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve co ha suh ve. Oˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ, ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ, ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Peuˬ ve k'o, nawˬ htaꞈ huˉ yeˬ tcuh laˇ ve, nawˬ chi teˇ hkui hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha awˬ pon tiˉ yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aw nyi, dawˇ nyi, shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ gu chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi hk'a gaˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve taˇ leuˉ. Maˇ chiˇ mvuh mvuh-e nawˬ loꞈ-e ve k'o lehˬ, nawˬ lehˬ chaw suh kuˇ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ ve awˬ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ le. G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve law. G'uiˬsha maˇ shiˍ tcuh laˇ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ dawˇ law leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha sha te leh hk'awꞈ suhˉ loꞈ-e. Hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ loꞈ-e tuˬ awˬ nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Hk'awꞈ suhˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ. G'uiˬsha geh daꞈ ve awˬ bon g'a kaꞈ nawˬ hk'a biˇ dawˇ law. G'uiˬsha geh hk'a biˇ yonˍ leh hk'a biˇ dawˇ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ maˇ dawˇ haˍ-oˬ, maˇ dawˇ hkiˉ-oˬ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o a yeˇ uiˍ-a. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn ca-oˬ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ lawn ca, Chi teˇ hpaˍ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, loˍ ve chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve, awˬ pa awˬ pon, awˬ e awˬ pon, awˬ yaˇ awˬ pon, awˬ puˍ awˬ pon, awˬ pi awˬ pon, awˬ hawehꞈ awˬ pon, awˬ hkuiˉ ma awˬ pon, awˬ maˉ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui, ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ Awˬ pa yehˬ hk'aw nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui awˬ pon g'a suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha yawˇ dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo Iˉcaˆ htaꞈ ca tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon Aˍbraˍhanˍ tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ na ve aˬ miˍ g'a cawˬ-oˬ, suhˆ g'a cawˬ-oˬ, tuˉ tanˇ tuˬ ve shaˍ hk'awꞈ cawˬ le k'oˆ na htaˇ, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw k'awꞈ piˇ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve cawˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon Iˉcaˆ awˬ ta yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 8 te leh 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ le. Hk'awꞈ suhˉ loꞈ e tuˬ taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45 maˬ ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ kaꞈ, Yoˇsehꞈ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve leh aˬ htoꞈ ma le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ aꞈ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ chehˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha gu a ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawehˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ taˇ kaˍ paˍ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hpaw e ve, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ, shu yehˬ awˬ ceˬ g'a te ve, awˬ shehˍ ma k'awꞈ hk'aiˉ k'awꞈ beu leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, g'a tawˆ e tuˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ zuhꞈ maˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, chaw G'uiˬsha, Yoˇsehꞈ awˬ pon k'o G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ piˇ ve cawˬ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la leh Heˍbrehˇ chaw chi htaꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ tuˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, Moˉseˍ ehˉ paw la ve chi ve g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, Moˉseˍ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo g'a ve pa taw Moˉseˍ tehꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ, Moˉseˍ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ g'a tuˬ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e ca dawˇ nyi maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, Moˉseˍ ehˉ awˬ pon Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ gu teh taˍ piˇ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ leh Eˇjiˇtuꞈ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh cuˇ yiˍ g'a ca leh, chaw uiˍ g'a hpehꞈ la ve, Moˉseˍ awˬ pon k'o Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve law. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ kawˆ leh g'a hpaw toˇ e ve Aˍhaˆ awˬ co e htaˇ kawˆ ve Eˇliˇyaꞈ awˬ pon haˉ k'oˍ hk'aw ca vaꞈ chehˇ htaˇ a shu yuˬ caˍ tuˬ le. Aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh shaˍ leh hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ caˍ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'awꞈ fiˍ a laˇ leh teˇ pawˆ oˇ Siˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai mehˇchawˇma geh ca k'awꞈ jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ, aˉ naˆ k'aˍ teˇ tawˆ caˍ piˇ ve, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ teˇ tawˆ caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'aw a pa ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai taˉ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve leh aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ a kaꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ a kaꞈ, G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui bon maˍ chehˇ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma law le. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law leh, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ. Chi pa taw awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ ma pa k'a kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chiˇ mvuh 23 awˬ taweh awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na leh suh ve aˉ g'uiˬ ha lawꞈ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Suh caˍ naˍ caˍ shu ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ, te sheˆ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ ve gu law taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shiˍ leh g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ law. Aˉ g'uiˬ ha ceh ngaˬ hui htaꞈ ca hoˆ beh laˇ ve aˬ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2021 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a biˇ biˇ voˆ ciˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ leh k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ te leh hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pun hk'oˆ lo ngaˇ ca ve Peˍtruˆ hk'e k'o, liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ hk'aw lo bon maˍ ve teˇ pawˆ maˍ k'o chaw 3000 g'aˇ nyi ma pai ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ k'o chaw 5000 g'aˇ nyi ma pai ve. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ leh cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve Pawˇluꞈ hk'e k'o, bon teˇ pawˆ maˍ leh chaw 20000 g'aˇ nyi ma pai ve tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma maˇ pa ve awˬ hk'oˆ kaꞈ duˇ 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 shaˉ shaˉ k'awꞈ hpaꞈ leh k'awꞈ yaꞈ daꞈ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ bon teˇ pawˆ maˍ leh chaw awˬ hinˉ awˬ hinˉ nyi ma maˇ pa kaꞈ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 13 moˍ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon k'o, Peˍtruˆ htaꞈ yehˇ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ kaˬ teˇ kaˬ G'uiˬsha chi hk'e te gu taˍ leh yehˇ ve law k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'awꞈ awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ loꞈ e veuˬ. Ngaˬ hui aˉ nyi htaˇ maˇ caˇ peuˬ ve caˇ tuˬ, ngaˬ hui yeˬ hkeh te taˍ k'oˆ ve a ngeu ta k'oˍ hk'aw keu haꞈ shaˉ leh, shawˉ pawꞈ yaꞈ nyi maˇ caˇ peuˬ ve shawˉ pawꞈ caˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ baˬ awˬ hk'aw lo ca keu a k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ yehˇ gaˇ htaˇ yehˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ taw teuˇ a leh le, nawˉ paw lonˉ te a leh iˉ kaˆ haꞈ shaˉ kaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, haꞈ shaˉ maˇ g'a. Chi teˇ hkui chi hk'awꞈ k'o ngaˬ awˬ to 50 hk'awꞈ hk'aw lo k'ai chehˇ ve, 50 hk'awꞈ ve chi ngaˬ haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ law, chi yehˇ baˬ oˬ ve hk'a mvuhˇ hk'awehꞈ ehˍ cawˬ tuˬ sheˍ naˍ maˇ shuˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ e chehˇ ve k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a ve, luˬ k'ai chehˇ ve, mehˇ k'ai chehˇ ve, mawˇ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma luˬ shoꞈ shaꞈ hpehꞈ bawˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu taˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve awˬ bon htaꞈ gu laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh nyi ma sha ve mehˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve mehˆ k'o, nyi ma sha kuiˬ maˇ cawˬ law. Liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Leo Tolstoy bvuhꞈ taˍ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ shehˇ miˬ lonˉ teˇ taw, shehˇ miˬ shehˇ de awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh a htoꞈ ma naˍ maˇ shiˍ ve awˬ shehˍ ma lonˉ g'aꞈ yuˬ ve, yawˇ a cheꞈ caˇ te g'aꞈ yuˬ laˬ ve, yawˇ kawˆ jaˇ ve pa taw g'aˇ hteꞈ ceuˉ g'uiˇ ve, mawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ teh taˉ leh g'aˇ hteꞈ ceuˉ g'uiˇ ceuˉ g'uiˇ leh hpaw e kuiˬ ca maˇ g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ teˇ taw gaˬ leh le, awˬ k'oˍ haˉ k'oˍ teˇ maˬ, miˬ k'oˍ teˇ maˬ yaꞈ e ve g'a mawˬ. Miˬ k'oˍ oˇ ve yaꞈ k'aw nyi naˉ, yaꞈ e g'a ngaw leh yawˇ yaꞈ e ve yaꞈ e leh teˇ taw gaˬ leh, suhˆ k'aˉ teˇ k'aˉ chi haˉ hpaw hk'aw tawˆ la ve, suhˆ k'aˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh chehˇ a ve, awˬ hk'oˆ awˬ shehˍ ma lonˉ g'aꞈ yuˬ leh yawˇ a nyi a laˇ ve kawˆ jaˇ k'awꞈ taˆ e maˇ hpehꞈ-o. Awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e k'awꞈ nyi htaˇ mawˇ hawˉ k'o teˇ pawˆ caꞈ hkehˍ lonˉ, caꞈ hkehˍ lonˉ k'awꞈ law leh mawꞈ k'aw ngaˇ ngaˇ te leh yawˇ yaꞈ la k'o caˇ tuˬ ve k'awꞈ law chehˇ law ceˇ. Awˬ hawˉ kaꞈ yaꞈ e maˇ gaˬ-o, mvuhˇ hpeꞈ kaꞈ taˆ e maˇ hpehꞈ-o. Suhˆ k'aˉ yuˬ a ve, suhˆ k'aˉ yuˬ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, faˆ chaꞈ nyiˇ hkeh, faˆ chaꞈ naˆ e ve teˇ hkeh leh hpuˉ e ve teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ leh yawˇ yuˬ a ve suhˆ k'aˉ g'aˇ hteꞈ geuꞈ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ geuꞈ laˇ ve teˇ hkui k'o cheˇ yoˬ, teˇ hkui k'o cheˇ yoˬ, ngaˬ ce k'o suh yoˬ. Oˇ ve pa taw faˆ chaꞈ geuꞈ ve htaˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ faˆ chaꞈ hk'e te feu a ve pa taw, suhˆ k'aˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ a ve pehˇ kaˉ yuˬ awˬ hpoˆ, awˬ shehˍ ma k'awꞈ hpaˇ leh awˬ g'uiˬ k'awꞈ jaˆ ce la ve pehˇ kaˉ yuˬ awˬ g'uiˬ htaꞈ lehꞈ nyi ve, oˇ mehˬ jaˇ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ chi ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ, Leo Tolstoy k'oˆ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ kaꞈ suh ve teˇ ceuˬ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, oˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai kaꞈ mvuhˇ hawˉ kaꞈ suh ve ceh tiˉ law taˍ ve hpaw maˇ poˬ. K'o g'aˇ va chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ ca va ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ to nyi hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ca va ve, awˬ to a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'aˇ va ve kaꞈ faˆ chaꞈ naˆ e ve leh hpuˉ e ve, k'oˆ ve chaw mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ ve chaw yawˇ k'awꞈ caˇ k'awꞈ caˇ leh yawˇ a mawˇ la tuˬ yawˇ a na e tuˬ te chehˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ g'a ve mehˬ ve pehˇ g'uiˬ htaꞈ g'a lehꞈ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Leo Tolstoy chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'ai pa paw la ve chaw lehˬ suh ve yoˬ k'oˆ pa taw ngaˬ hui lehˬ paw la pa taw suh tuˬ k'ai chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui le nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a hk'a lehꞈ lehꞈ chehˇ ve hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve taˇ pyawˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi cuˇ yiˍ piˇ ve le bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ a ve teˇ k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui te keunˍ ve kanˉ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ leh te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Choˬ kaˬ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, taˇ pyawˬ te leh nyi a suhˍ awˬ shaˍ a loˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ pyawˬ pyawˬ te chehˇ leh awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai-o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon chi ve htaꞈ cuˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve shaw hpoˆ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ ve k'o yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve, chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ chaw hk'aw kaꞈ hk'aw yuˬ maˇ g'a. Nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ ve k'o, choˬ kaˬ lo nyi ma leh co ha chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh teh aˉ tuˬ meh oˇ kaˬ lo yuˬ k'ai tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh, aˬ htoꞈ ma te cawˇ le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ leh nyi ma sha chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh suhˆ k'aˉ g'awˇ ve pa taw pehˇ kaˉ yawˇ awˬ g'uiˬ ce la leh g'a lehꞈ leh mehˍ ve aꞈ kehˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a taˉ leh, ngaˬ hui chi g'a tawˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ leh, G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ puiˉ hk'awꞈ piˍ awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˉ laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Daꞈ ve piˇ laˇ ve, haiˬ ve piˇ laˇ ve, g'a hkanˍ ve maˇ g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ, nyi ma taˇ luˬ. Shawˉ pawˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh k'ai-a k'o, G'uiˬsha awˬ yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon gu taˍ piˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Nawˬ yawˇ geh lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chaw hk'a dehꞈ dehꞈ gu teh taˍ ve cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ nyi ma yeˬ leh ngaˬ hui k'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ-e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.